Da raica na bula ni Turaga, na bula ni veiqaravi oqo. Ena nona lako o koya me lai qarava e dua na marama. Dua na marama ka dau raici sobu, dua na marama e dau kaseti, dua na marama e tiko na ka e kilai kina. She has a reputation. Na kena vosa rawarawa sara me rawa ni da kila o keda ena gauna oqo, prostitute. Mai Samaria. Na marama oqo, siga levu tutu, na ika6 ni aua, ya na 12 na kaloko siga levu, ika6 ni aua. O ira na marama ni gauna era mai takiwai kina, o ira dau lako ga mai, ruku ga mai vakamataka, se ra lako sara mai ena yakavi. Na cava na vuna e lako mai kina o koya ena 12 na kaloko na bogi levu ni siga levu, ni katakata sara tu ga na siga? Baleta e sega ni vinakata o koya me lako mai vata kei ira na marama, ni na raici ira ga ra kaseti koya, sa rogoca tu ga na kena vosa. Era na lako vata tu ga vaqo. O koya e lako tu na nona wele, sa na rogoca tu, ra sa veitalanoataki koya tu na marama ga ra lako vata tu. Kevaka e lako vata mai kei ira ena yakavi ni sa kala na siga, ena rogoca tu ga na kena italanoa. E dua ga na topic, ka topic o koya. Sa qai vakatulewataka o koya, au sa na sini lako na mataka lailai, au sa na sini lako na yakavi. Sa qai vosota o koya me lako mai na cava? Todra sara ga ni siga. Baleta na cava? Sa oca na rogo vosa. Na vosa cava? E sega ni dua na vosa vinaka ra kaya me baleti koya. Sa biligi laivi, qai buturaki sobu na nona bula me qai vinaka vakacava? Ena gauna ya, sa vinaka vua meu lako taudua tu, me kakua tale qai dua na vosa au rogoca. I am so hurt, I cannot afford to be hurt anymore. Ia sa draki tu ni noda bula, sa yaco tale ga i loma ni lotu, turaga na marama. Wele tu ga e dua, sa kau na kena vosa, sega ni vosa vinaka, lai vakacacani kina nona bula e dua tale. Ia wele tu o brother, sister, sa kau na kena vosa. Haleluya. Ke gagadre tu ni yalona na marama qo, isa, me dua wale mada ga e vosa vei au, qai duidui na ivalavala ni nona vosa. Me dua mada ga e raici au, qai dua tani na ivakarau ni nona rai. E a rai gagadre titobu tu ni yalona na veisiga. Qai sega ni kila o koya nona sa lako yani o koya na siga ya, 12 na kaloko ena siga levu tutu, sa dabe toka e dua ena tobu wai, koya dau lai taki wai kina. She's going to the well, not realizing there was another well sitting at the well. Haleluya. Lako vata tu yani kei na vosa kece e rogoca, kei na bula e biliraki, kei na bula e sega ni taleitaki, e sega ni marautaki. Lako yani o koya me lai taki wai mai ena tobu wai nei Jekope, qai sega ni kila sa dua tale na tobu wai sa dabe toka ena bati ni tobu wai. Baleta na veigauna kece ga e lai taki wai mai o koya ena tobu wai nei Jekope, koya era maroroya, era dau vakamareqeta na kai Samaria. Every time she goes there, she will come back. Ena rogoca tiko ga na vosa vata ga ya. Ena rogoca tiko ga na vosa vata ga ya. Sa qai gadreva o koya me rogoca e dua tani na vosa. Lako ena 12 na kaloko ni siga levu, qai lako yani sa dabe toka e dua na turaga. Ke a vakararai tu beka e so na tamata na gauna ya, kena ikavitu qori. Baleta sa lima oti na turaga, koya tiko vata kei koya, kena ikaono, kena ikavitu qori. Na cava au via kaya tiko vei keda? Me veisau na rai. Ni sa veisau na noda raica na bula ni tamata, ena veisau tale ga na ka eda cavuta. Rogoca, never underestimate. Kua ni o raica vakatani, sa underestimate-taka e dua na tamata ivalavala ca, se wavoki tu i tauni, se tu ena tutu ni sala, volitaki koya tu. Never underestimate the value of that human soul. Because you never know what God can do in that person's life. Hallelujah. Hallelujah. One woman. Gauna sa veisautaki koya kina na Kalou, e dua ga na marama dau raici sobu, biliraki, cati, vosacataki, kaseti. Na gauna sa kila kina na veivakabulai ni Kalou, sa qai nanumi ira tale.